Wel, gyfeillion, gai ddiolch i chi unwaith eto am eich gwahoddiad i ddod yma. Mae'n braf gweld hen gyfeillion ac i fwynhau eich cwmni chi. Mi arddi biciad i mewn i Dewis Sant cyn mi ddod yma heddiw, ac o'n i'n deud bod fi'n dod yma. Maen nhw wedi maddau mi am adael o'r diwedd. So, diolch yn fawr iawn i chi. Gadewch i ni ganu ymyn rhif yn nawfed. Deiwn yn llon at orsedd Duw, ein ceidwad digyfnewid yw. Ymyn rhif yn nawfed. Diolch yn fawr. Mi ddaw darlleniad o'r llwythiadur rhyngwladol ar gyfer y bore yma. Dod o y ddegfed bennod y Fengilu yn dechrau darllen gydag adnod 38. Pan oeddynt ar daith a thiesu i mewn i bentref, a chysawyd i'w chartref gan wraig o'r enw Martha. Yr oedd ganddi hi chwaer a elwyd Mae'r. Eisteddodd hi wrth draed yr arglwydd a gwrando ar ei air. Ond roedd Martha mewn dryswch oherwydd yr holl waith gweini a dath ato a dweud, Arglwydd, a wyt ti heb hidio dim fod y chwaer wedi fy ngadael i weini ar fy mhen fy hun. Dywed wrthi, felly am yng nghynnorthwyo. Atebodd yr arglwydd hi, Martha, Martha, yr wyt yn pryteru ac yn trafferthu am lawer o bethau, ond un peth sydd yn angenrheidiol. Y mae Mae'r wedi dewis yr rhan orau, ac ni stygur oddi arni. Byddai'r bendith Duw ar ei air ein calonnau.
Wel, gai yna hefyd fynegu fy ngwerthfawrogiad o fywyd Parchedig Gareth Edwards. Roedd o'n gyfaill agos iawn i mi pam oedd y pencadlys y presbyteriad yn y stryd yma. Ac roedd o'n gymeriad anwyl iawn. Ac pam oedd yn siarad y ddau yn siarad y byd i'w le, fel dau gogleddwr yng Nghaerdydd, mi fydda fo'n dweud wrthau'n aml iawn, ti draw yn banad. Ac fydden ni'n cael panad efo'n gilydd ac yn gosod y byd i'w le. Mae ddrwg gen i glwad am ei farwolaeth, oedd o'n ddyn hyfryd iawn ac yn weinidog o'r radd flaenaf. Gadewch i ni nawr gannu'n hyn nesaf 268. Prif 268. Dydi fan hyn 268. O'r hod y fendith nefel dad a'r holl genhedloedd y byd. 268. Gadewch i ni weddio. Arglwydd, da ni'n diolch i ti am y naddoliad bore yma. Da ni'n diolch i ti am yr eglwys hon. Da ni'n gwerthfawrogi i chymdeithasu, y sain sydd yn addoli yma, yr hwyl a gafon ni, y fendith a ddaw i'n rhannu. Fe wnawn ni gofio gydag anwyldeb y Parchedig Gareth Edwards. Tris glywed am ei farwolaeth o, ond fe lawen hawn i fod o yng nghwmni'r neb. Diolch am ei weinidogaeth o yn ein plith ni yn yr eglwys hon. Diolch am ei allu gweinyddol o fel ysgrifennydd cyffredinol. Diolch iddo fo am ei ymroddiad i'r gynulleidfa sydd yma. Fe weddiwn ni am i ni hoelio sylw heddiw ar y pethau hynny sydd yn dda. Dysg ni arglwydd
i roi hibio'r pethau hynny sydd ddim yn haeddu'n sylw ni. Y pethau hynny sydd yn rhwystro ni, yn llethu ni, ac yn gwneud bywyd yn anodd i ni. Gad i ni arglwydd heddiw, wneud yr hyn sydd yn dda. A fe weddiwn ni o'r newydd ar ein byd ni wneud yr hyn sydd yn dda. Fe weddiwn ni o'r newydd am gyfiawnder i gasa. Fe weddiwn ni dros y rai hynny sydd yn newynu ac yn sychedu yno heddiw. Fe weddiwn ni am rwystro y lladd a'r difa ar bob ochr yn y dwynau'n canol. Ac rwsyd ni gilydd i ni gael cymod a heddwch a thangnefedd. Dyroi ni arglwydd yr hyn sydd yn dda yn Wcrain hefyd. Fe weddiwn ni yno am heddwch. Fe weddiwn ni am lywodraethiant sydd yn ragorol, sydd yn llawn dirnadaeth, ac sydd yn ysgogi cyfiawnder. Bydded yn holl ymrafael ni yma, ballu arglwydd. Bydded i ni geisio cymod. Bydded i ni ddeheu am heddwch a chyfiawnder. Fe gofiwn ni eiriau Waldo heddiw. Gwyn ei byd tu hwnt i gliw, dangnefeddwyr, blant i Dduw. Bydded i ni wneud fel y gwnaeth Mae'r gynt, i hoelio sylw ar yr hyn sydd yn dda, ac i brydferthu addoliad. A fe wnawn hynny drwy ganu gyda'n gilydd yr ein tad. Ein tad. Diolch yn fawr. Gadewch i ni ganu rwan erbyn rhif 570. Greawdwr ac uchawdwr glân, doedd tân ysbryd eto, fel ar sylgwyn cyntaf gynt, yn erthol wynt, yn rhuthro. 570.
Byddai dymadroddion fy ngennau myfyrdodau ein calonau a nawr a phob amser yn gymeradwy ger dyfron di o arglwydd ein craig a'n prynwr. Amen. Pan oeddynt ar daith, geira agoriadol i hanes cyfarwydd iawn, dwi'n siŵr i ni gyd, yr ymrafal rhwng Mae'r a Martha. Pan oeddynt ar daith, dwi wrth y modd i cael teulu sy'n arbennig o gefnogol i mi. A mae'n amball un ohono ni yn haeddu yn gilydd. A dwi'n gwbl argwyddiedig fy mod i'n llawn haeddu y ferch yng nghyfraith sydd gen i o Iwerddon. Ac oedd hi'n tynnu'n nghoes i'r diwrnod o blaen. Be oedden nhw'n wedi wneud hefo fi pam o'n i wedi marw. Ac meddwl be oedd yn digwydd i mi. A hi ddwedodd, a dwi'n meddwl bod ti'n iawn. Does a ddim pwynt o gwbl i roed fi mewn bocs yn y ddaear, so ni ddim yn aros yna ddigon hir. Ac mae yna rhyw ddwythineb yn hynny, dwi'n meddwl. A mae'r rhain chi sydd wedi bod yn nilyn i ar gweplir, falle'n gwybod fy mod i newydd ddod yn ôl o'r Swistir yn dilyn tîm Pêl-droed Cymru. Ac es i fodd i fyw y rhedag i fewn i'r Almaen ac allan, ac yn mynd ar hyd yr rhain, y rhedag i fewn ac allan o Awstria i fewn i'r Swistir. Ac ar y diwrnod ola, fel hogyn bach efo toi, efo tegan, es i draw i Liechtenstein. A gweld yno, do'na ddim pethau rhedag gen i o ddifri, o fedrwn ni redag 1 kilometr o'r bystop i'r eglwys ac yn ôl. Ac dyna fo. Ac oedd sawl un o'r wal goch oedd yn ffrindiau hefo fi ar yr un trip yn gofyn, wyt ti wedi trio rioed bod yn llonydd? Wel, dwi ddim yn dda iawn arno fo. Dwi ddim yn dda iawn arno fo. Ac mae'r ymdeimlad yna bod pethau'n symud amddiffyniad i mi rwan yn egwyddor diwinyddol. Mae'r greadigaeth yn deud wrthon ni bod na ddim byd yn aros yn llonydd. Un o'r bobl fyddai wrth fy modd yn gwrando ac yn gwylio arno fo ydy'r athro Brian Cox. Da chi'n gyfarwydd o fo? Y ffysegwr yna sydd yn wyddonydd arbennig o dda. Nid yn unig mae o'n gwneud pethau cymlath iawn iawn, yn syml iawn i ymenydd fel sgen i. Ond mae o'n trafod pethau sydd yn ddifyr. Ac mae o hyd yn egluro bod yr bydysawd, bod y greadigaeth yn ei chyfanrwydd yn symud ac yn tyfu ac yn altro. Ac dwi'n lled yma, os yda ni o ddifri yn credu bod yr ysbryd, arglwydd rhoddwr bywyd, yn adlewyrchiad o'r drindod sanctaidd y criawdwr. Fedrwn ni ddim credu'n hir iawn mewn bod yn llonydd. Mae'r rhaid i ni symud. A mae'r pethau sydd o'n cwmpas ni yn symud. Meddwl nes i yn hwyr neithiwr. A blas personol ydi o. Dim cenhadaeth gwleidyddol na chymdeithasol gwbl yn fan hyn. Ond mawr fai arnau, nes i'n gwylio'r llewod ddoe. Falla bod hwnna i lawer ohonoch chi'n bechod anfadduol. Ond doedd na ddim Cymro na chwaith nag oedd, falla bod hwnna'n lliwio'r peth. A meddwl nes i, fysa'r Aled Edwards oedd ar fi'n dod i ddiwedd i gyfnod yn Rhawsfynydd, blwyddyn cyn i mi briodi'n ifanc iawn. Pe bydda'r Aled Edwards hwnnw wedi gwybod, y bydda fo hanner can mlynedd o ddiweddarach yn ymddiddori mwy mewn gêl pêl-droed rhwng yr Almaen a Ffrainc efo merchaid yn chwarae. Go bryn swn i wedi meddwl hynny.
A dydi o, dwedwch, yn beth trawiadol iawn i'r rhai o'n ni sy'n ymddiddori mewn chwaraeon. Gafodd merchaid I gwahar rhag chwarae tan 1970. Ie, mi ddydau hwnna eto. Gafodd merchaid I gwahar rhag chwarae yn 1970. A mae yna bethau'n does dwi'n I gofio sydd wedi gorfod newid. A da ni'n gorfod ychwelyd iddyn nhw dro ar ôl tro. Yr un drawodd fi llynadd oedd bod yn America a gweld hanes y Green Book, sef y llyfr hwnnw roddwyd I bobl ddion Gogledd America, fel oedd yn mynd I lawr Route 66. Ac yn gorfod cael gwestai arbennig, a llefydd arbennig I fynd iddo fo fel bobl di croen. A fe ddygwyd yr broses honno I ben yn 1964 efo Civil Rights Act. A fyddai'n meddwl, ces I fy ngeni I fyd a oedd yn gwneud hynny. Dydy o beth rhyfeddol dwch. Y pethau yn ein cyfnod ni, yn yng nghyfnod I, sydd wedi symud ymlaen. Ges I ddyfyrwch mawr wrthos yma yn gweld rhannau o'r byd gwleidyddol Llundeinig yn mynd yn apoplectig gyda'r syniad bod bobl 16 a 17 yn cael y bleidlais. A dwi'n siŵr falle bod ein chi'n dweud hefyd, fel oedden ni o'ch blaen chi boes. Da chi'n slo. Da chi'n slo. Mae yna rhyw syniad yn yr efengil o bethau yn symud ymlaen. Prin iawn gwelwch i'r Iesu yn llonydd. Prin iawn gwelwch chi y disgyblion yn llonydd. Hyd yn oed pan maen nhw mewn lle yn eistedd, mae yna rhywbeth yn datblygu o'i cwmpas nhw. Rhyw wirionedd sydd yn symud ymlaen. A mae hwnna I weld yma. Mae Luc yn dweud wrthyn ni, pam oedden nhw ar daith yn symud ymlaen. Dwi'n meddwl os ydych chi'n gyfarwydd efo yn y partha yma, ond o ardal chwaral lle ges I magu, roedd celwydd gola rhywbeth cyfarwydd. Roeddech chi'n dweud rhywbeth a oedd yn swnio fel pe bydde fo medru bod yn wir, ond os oedd gennych chi unrhyw sens o gwbl, oeddech chi'n gwybod bod o ddim yn wir. Ac math o gêm oedd I wybod pwy fydda'n credu mewn celwydd gola. A mae gen I go I mi ddweud celwydd gola wrth y teulu cyfan pan bydden ni'n cyfarfod gyda'n gilydd rhyw dro. Os ydych chi wedi mynd I redag, a sy'n cymeradwyo bod yn beth braf I wneud, redag rhwng Prestatyn a Rhyl, mi welwch chi ar hyd yr arfordir, mae yna un llwybr arfordirol hir syth. A dweud celwydd golaf nes I, bod o mor hir, oeddech chi'n cael teimlad bod y byd yn grwn. A bod yna rhyw fath o curvature iddo fo. A bod hwnnw rhaid y teimlad I chi bod chi'n gyson o'r rhedag chydig bach I fyny rhyw. A mi ddwedodd na rywun oedd yn digwydd bod yn teulu I dynod hwnnw. Ond sicr bod ydych chi'n rhedag yn ôl, mae'n rhoi teimlad I chi bod chi'n mynd I lawr rhyw. A na cofio'r mab enga'n dweud wrth I, arglwydd ti'n dwb. Ti'n dwb. Weithiau, da ni ddim yn dda ar symud.
Ac yn arbennig yn yr eglwysi, da ni'n gyndyn weithiau i ddysgu pethau o'r newydd. I ddathlu pethau o'r newydd. Ac i weld bod pethau yn mynd yn ei blaenau. Fe wyr hein na chi fy mod i wedi bod yn gweithio am flynyddoedd lawer y myd cydraddoldeb. A mae hwnnw weithiau yn medru bod yn fyd cymlath iawn. Mae'n effeithio ar bobl mewn ymdeimlad creiddiol yn aml iawn. Os ydych chi'n anabl, cwestiwn o liw croen rhywun, cwestiwn o gred rhywun, cyfeiriadau rhywun. Mae o gyd yn beth personol iawn. A pam rydych chi'n trio gwneud cyfreithiau a polisia sydd yn medru ymdrin â hynny, mi ydych chi'n gorfod ymdrin â chymhwythdod yn aml iawn. A'r un enghraifft a roed i bobl pan o'n i'n gweithio i'r Comisiwn Cydraddoldeb Hiliol, dwi'n siŵr bod chi'n ei gofio fo. Mi aru na rywun yn Bangor o bobman benderfynu yn siopa Thomas Cook bod bobl ddim yn cael siarad Cymraeg. 2007 oedd hi. A dwi'n cofio fi oedd y comisiynydd ar y pryd. A dweud nathon nhw, wel mae o'n deg i pawb yn dydy. Mae pawb yn medru siarad Saesneg, so mae o'n deg i bawb siarad Saesneg yn dydy. A be oeddwn i ddeud wrthyn nhw oedd, mae yna gyfreithiau hefyd sydd yn ymwneud ag gwahaniaethu anuniongyrchol. Sori bod yn dechnegol. Ond be mae hwnna'n ei ddweud ydy, bod chi roed un rheol i bawb, ond mae o'n effeithio ar amball un yn anghymedrol. Hynny yw, dydy gwaha rhywun sydd ddim yn medru siarad Cymraeg ddim yn mynd ag acw iddyn nhw. Ond mae gwahardd rhywun sydd yn medru ac yn dymuno siarad y Gymraeg yn gwneud gwahaniaeth iddyn nhw. Ac oherwydd hynny, fe all o fod yn anghyfreithiol. A na i byth anghofio nhw'n ffonio'r swyddfa ac yn gofyn a fydda'r comisiwn yn ei herlyn nhw. A dwi'n credu beth ddwedodd y comisiwn oedd, mae hynny'n dibynnu be newch chi nesaf. Mae hynny'n dibynnu be newch chi nesaf. Ac y funud honno, fe ddysgon nhw rhywbeth. Mae ganddoch chi yma'n hyn yn does. 2 chwaer. Mae'r a Martha. A dwi'n lled ama bod y 2 ohonyn nhw rhan cymeriad a personoliaeth yn wahanol iawn, iawn, iawn. Dwi'n siŵr yn ystod fy ngweinidogaeth gynnar, mi glywes i sôn am y pregethwr mawr hwnnw John Elias o Sir Fôn. A mynd am banad wedi Gwasanaeth y bora, fel fyddan nhw'n yr hen ddyddiau rhoi gwledd i'r gweinidog rhwng 2 wasanaeth. Ac oedd wedi bod yn llawdrwm braidd hefo Martha y diwrnod hwnnw. A mi steddodd, a mi steddodd, a mi steddodd. A mi ddath o ddisgwyl am ei banad ac am ei ginio. Ac dyma rhywun dod ato fo wedyn, a dyma fo'n dweud, wel, ydy'n hwyr am ginio? Wel na, medda'r wraig oedd yn darparu'r bwyd. Dych chi'n gweld yn fan hyn Martha sy'n gwneud y cinio. Os nad ydy'r stori yna'n wir, fe ddyla hi fod. A gwers i weinidog i beidio bod yn rhy llawdrwm ar Martha a'i helynt. A mae hi'n dŵad o bentref yn dydi. Mae'n rhywbeth cynnas dwi'n canfod am hwnna. Lle cymharol fechan oedd hwn. Lle oedd pawb yn nabod pawb.
Dwi'n cofio trafod diwinyddiaeth gyda rhywun, pan o'n i yn y 40au. A gan bod yn yr un dosbarth yn yr ysgol a fi, na i byth anghofio eiriau trawiadol o, be wyddos ti beth bynnag? Beth wyddos ti beth bynnag? Does a ddim anrhydedd nag oes i broffwyd yng ngwlad ei hun. A mae yna rhywbeth agos, bersonol, byw, sy'n bron a bod yn banoramig am y ddwy yma. Betai chi, mi oedd pawb yn y pentra'n gwybod pwy oedden nhw. Roedd pawb yn gwybod am eu hanes nhw, ac yn gwybod pwy oedden nhw. Ar y ddamwain rhyw dro, dwi'n cofio mynd i bregethu, mae'r Eglwys wedi chau bellach, yn Eglwys tu nant ger Gellylydan rhwng Traws a Mae'n Twrog. Ac oedd yna andros o ffrau wedi bod rhwng dau frawd. Do'n i ddim yn gwybod cyn roed y bregeth fel rhyw dipyn myfyriwr diwinyddol ar y pryd. A mi ddoth un o'r brodyr a oedd yn digwydd bod yn y gynulleidfa atai wedi'r gwasanaeth. A dyma fo'n dweud wrthai, diolch yn fawr iawn Aled am y bregeth na heno. Oedd hi'n dda iawn medda fo. Bechod bod y brawd oeddech chi di anelu amdani hi ddim yma. Wel, do'n i'm yn gwybod bod fi'n anelu'r bregeth a bawb ag unrhyw un. Ond roedd na eglwys fechan efo berthnasau clos. A pawb yn gwybod pwy oedden nhw. Ac yn pawb yn gwybod am eu nodweddion nhw. Ac y mae Martha yn mynd yn brysur, dydy. Hyd yr un sydd yn ddygyn ac yn gweithio'n galad. A mae Mae'r yn dydy yn eistedd wrth draed yr Iesu ac yn gwrando. Yn holl drefn y bydysawd, cyfanrwydd y greadigaeth. Be oedd bwysica yn y funud honna dybia chi? Gyda'r Iesu ar fin crwydro tuag at Jerusalem a digwyddiadau mawr y groes. Beth oedd bwysica yn y funud honno? Bod yn drafferthus ynglyn â phanad, sa gwrando ar Iesu. A mae'r Iesu yn dweud wrthi hi'n dydy, wrth Martha, bod Mae'r wedi dewis yr hyn sy'n dda. Un o'r gwendidau mawr sgen i, mae debyg oherwydd bod fi oddi fewn rhyw fath o spectrwm, ydy dwi ddim yn licio cymhlethdod a ffys. Ac yn y byd cydraddoldeb yn ei sôn amdano fo, fyddai'n gyson yn dweud rhowch lawer iawn o amser i bobl sydd hefo pwynt. Bobl sydd wedi cael cam, pobl sydd ar rhywbeth i'w ddweud, pobl sydd â persbectif sydd yn werth gwrando arno fo. Rhowch amser iddyn nhw a'n gwrandewch arnyn nhw. Ond mewn cyferbyniad, byddwch yn ofalus efo'r heini sydd eisiau gwneud pwynt. Sydd ni byfo neb arbennig mewn golwg, ond sydd eisiau sefydlu egwyddor absolut, rhywbeth haearnaidd. Byddwch yn ofalus gyda nhw. Give plenty of time to those who have a point. Be careful with those who wish to make one.
Ac yn aml iawn yn y byd gwleidyddol, be da ni'n ei ganfod ydy, os ydy rhywun yn dweud rhywbeth ymfflamychol, rhywbeth sydd yn amlwg yn mynd i creu dadl, rhywbeth sydd yn mynd i greu sylw a sŵn, y cwestiwn doeth i'w ofyn ydy, be dyn nhw ddim am i chi weld yn yr un pryd? Distraction. Un o'r arfa mwyaf effeithiol yn wleidyddol ac yn gymdeithasol. Fel da chi'n gorfod hoelio sylw at rhywbeth, mae yna bethau eraill yn dod yn does. A dwi'n siŵr bod ni wedi weld o ar ei amlycad weddar yma, efo'r ymrafael mawr yna o gwmpas Gaza. Be allwch chi drafod hanes sut mae bobl yn teimlo pethau'n dambaid. Rhai bobl yn teimlo bod Duw yn ei wneud nhw'n bobl arbennig. A da chi'n cael dadleuon cymlaeth. Ond da chi'n gorfod hoelio sylw at y ffaith bod yna blentyn yn marw. Bod yna feddyg yn cael ei ladd. Bod yna gymunedau yn cael ei difa. A weithiau mae rhaid i chi ddeud wrth bobl, newch chi plis peidio a gwneud sŵn. Just gwrandewch ar yr hyn sydd yn angenrheidiol. Yr hyn sy'n dda. Ges i drafferth oedd o blaen. Yn gofyn am banad o de mewn caffi. Bydd rhaid i mi ddeud wrth y gwrbon heddig o draw i'r cownter. Beth oedd fe enw fi? Alan? No, it's Aled. Alex? No, it's Aled. It's Welsh, medda fo. I know that, meddwn ni. Aled. A wyddwch chi be oedd y broblem? Roedd o'n gwneud 3 neu 4 o bethau eraill yr un pryd. A mae yna rinwedd i fod fel dyn yn does. Sori, ferchaid. Da ni'n medru multitaskio dda iawn. Ond just weithiau, mae yna beth da bod ni'n canolbwyntio ar un peth. A mi benderfynas i fod yn glen wrtho fo. A rhoi rhyw 2-4 shot iddo fo ar ddeud fenw fi'n iawn. Ond o'n i just iawn yn deitha fo, if you did one thing at a time, you would have heard Aled the first time. A dwi dal i fyw hefo'r siom a phwysol honno gefais i pan o'n i'n blentyn yn rhas fyny. Wedi ysgrifennu pwt o erthigol i'r Lion and Eagle. A wedi dweud wrth y met i gyd bod o wedi cael ei gyhoeddi yn y Lion and Eagle. Stori am domen y mur oedd o. A wyddwch chi be, ar nhw gyhoeddi fo, mae'n weddol gywir wedi cael y golygu rhywfaint, ac wedi dweud ar gwylod y comic, Alice Edwards. Mi gymerodd o flynyddoedd lawar i mi ddod at fy hun, oherwydd roedd y met sy'n ysgol traws wedi sylweddoli bod fi'n Alice. Gwnewch un peth, a cofiwch yr enw. A mae yna anwyldeb ryfeddol i mi yn fan hyn, bod Iesu yn gwneud yr enw dwbl. Martha. Martha. Dydy hwnna i mi ddim yn swnio fel cerydd. Be mae'r Iesu'n ei ddweud wrth Martha ydy, yn y funud yma, yn sgil y drafodaeth yma, rhwng Martha a Mae'r, dwi'n dymuno dy gydnabod i. Martha. A dwi'n dymuno dy gydnabod i ddwywaith. Martha.
Martha. Ar ôl gweithio yn y maes cydraddoldeb yr holl flynyddoedd, yr un peth dwi wedi sylwi arno fo ydy'n aml iawn sut y mae bobl yn mynd yn invisible. Falle bod chi wedi profi hyn fel gwragedd os ydych yn y byd proffesiynol. Os gai fod chydig bach yn heriol heddiw. Dwi wedi gweld gwragedd yn deud pethau da iawn, doeth iawn. A mae'r stafell yn mynd yn dawel. Ac wedyn ymhen ychydig, mae yna ddyn yn ei ddeud o, a mae bobl yn talu sylw. Falle bod chi wedi gweld hwnna. Wedi weld o ar waith. Dwi wedi brofi fo sawl tro, os gai ddweud, yn y byd eglwysig, lle dwi fel Cymro wedi dweud rhywbeth. A dydy o ddim cweit wedi taro. A pan mae rhywun arall yn ei ddeud o, maen nhw'n gwrando. Ac oherwydd bod fi wedi mynd yn hyn ac yn brofiadol yn blynyddoedd diwetha, mi fyddwn ni'n dweud ambell i dro, no, can I say that again, please? And this time, can you please listen? Can you please listen this time? Alan, Alex, Aled. A dwi'n teimlo fel dweud weithiau, my name is Aled. A mae'r Iesu yn dweud wrth y wraig yma sydd wedi bod yn gweithio'n galad. Martha, Martha, dwi yn dy gydnabod di. Dwi yn dy garu di. Ac yn dy werthfawrogi di. A dwi am yn yr enw dwbl yna gydnabod yr egwyddor po pethau yn symud ymlaen. Mae o'n deud i henw hi unwaith mewn gofod, lle ac amser. A mae o'n dweud i henw hi ddwywaith mewn gofod, amser a lle gwahanol. Mae'r profiad yn mynd yn ei flaen. A mae'r ategiad hefyd yn symlyd yn ei flaen. Ac falle bod ni'n dwad i'r oes heddiw, yn yr oes ryfedd hon da ni'n sefyll ynddo fo. Lle da ni'n gorfod dweud, beth bynnag ydych sŵn chi. Beth bynnag ydy'r gweiddi byddarol dych chi'n ei wneud ato ni drwy'r amser. Dwi'n deud wrthoch chi, dyma fy enw fi. Dyma fy enw fi eto. A dwi'n mynnu bod chi'n gwrando. Dwi'n mynnu bod chi'n rhoi sylw i'r hyn sydd yn cyfri. Ac falle bod hwnnw yn sgil bod yr Iesu am i ni ailafal ynddo fo, sydd yn gwneud pethau yn iachusol, sy'n gwneud pethau yn gyfan, a sydd yn gwneud pethau yn well. Mi ges i ryw gythasus bach pam o'n i yn y brifysgol yn Llambed blynyddoedd lawer yn ôl. Ac yn cael trafod yn methiannaf ynglyn â sgwennu ryw draethawd efo un ysgolhaig yn y coleg. A dwi'n cofio yn gofyn i mi, you come from a first language Welsh-speaking background, don't you? Is that a problem for you? A dwi'n cofio hyd heddiw gyda balchder yn dweud wrtho fo, no, I find first language English speakers far more of a problem. A mi ath yn dawel.
A dicyn ni heb i mi sylweddoli hynny. Mi ges i rhyw funud bach do o Martha. Martha. Dyma pwy ydw i. A jyst dy fwyn di, yn sgil beth ti wedi ddweud. Dyma pwy dwi eto. A dyna mae'r Iesu yn ei ddweud. A falla bod o'n bryd i ni ddweud, pan mae plentyn bach yn gweiddi yn Gaza, dyna'r enw. Mi gafon ni ddallan enw a'n dod allan i'r Senedd os oes yma. Dyma'r enw. A dyma'r enw eto. Dwi'n cofio achos yn ystod y symudiad Civil Rights yn Chicago pan gafon na 7 i erlyn am protestio. A be nath un ohonyn nhw ar y diwedd? Protestio oedden nhw am y drafft i Vietnam. A be nathon nhw oedd dechrau enwa'r bobl gafodd eu lladd. Dyma Martha. Dyma Martha eto. A dyma Martha eto. Be dwi am i chi wneud heddiw ydy gwneud yr hyn sy'n hanfodol. Gwneud yr hyn sydd yn bwysig. A gofalu mae'r un peth hwnnw sy'n cael ei wneud. Martha. Martha. Amen. Gadewch i ni ganu ymyn rhif 731. 731. Gariad dwyfol uwch bob cariad, londer nefoedd, tyrd i lawr. 731.
Tangnedd y Duw sydd i'w chlaw pob deall, a gadw'n calonnau meddyliau yng ngwybodaeth a chariad Duw, a'i fab Pwysigrwydd ein harglwydd, a bendith Duw holl alluog, y tad, y mab a'r ysbryd glân, a fon yn plith, ac a drigo gyda ni yn wastad. Amen.